Lén, kepang kenang né jejauhan. Bayu ngetuk oleh cungak. Sing wani kal pesu. Kabanda dening ujan sabeh. Penontoné sami sampun reti. Liang, liang saja paridepan ini, wéh. Lamun ikan. Aduh, né lantas dini ngiring cepomarkan. Duh, Radén Bakun. Ngambet rabi badan dini di jagat Mirah. Wih, saja liang paridepané. Maan lantas ngiring Ida. Mawibawa. Rauh uli ditu di jagat Kediri. Dadi lantas rabi dini di jagat. Wih, saja, saja, saja. Suwiréh iraga madan dadi manusa. Manu ngaraning Sang Hyang Agama, sa ngaraning sesana, sing lepas kaiket dening ané madan rwa bhinéda. Ané cénto, telé kalawan melah atek, maimpas pena bedék, pelih ban ngipakat, Jelé bakat tepek. Pelih kan. Yén luung bakat tepek. Luung bakat tepek. Aduh, masih ané ngranang sekel. Di sajeroning manah. Nah. Adi centuk. Ini lantas di jagat tiras. Biang Ida né nak ngelar ané madan Darma Weci. Sing ada bani majeluak di panjak. Asal ada bani mati. Tungkas mati. To ané ngranang sepet besi payu. Oh. Ning igal besi lantas bisa. Angwang kéné kala pesu. Kéwala ada ané ngranang makepras ring sajeroning bayu. Ngelah lantas nyama buin besik. Tuh, ané madan I Ketut Salome. Jelema ganteng bagus. Ngalih cewek gampang. Patuh cara tunan-tunan sekan gong tiang. Di oleh Tabanan niki jelema sakti-sakti niki. Paling sakti di Bali Tabanan. Uning. Dari dulu sampai sekarang, pelongkah Tabanan sakti-sakti. Badung kalah. Karangasem yang paling aéng kalah. Apa ané ngranang bisa sakti Tabanan? Uning. Pah, tang uning. Sami kan uning iki. Kan uning ke Tabanan iki. Sakti Tabanan iki sami niki bisa ngléak. Sandal bisa amah léak. Dagang bakso uli Jawa ke Bali amah léak. Ubi tiang nepuh di Jalan Gajah Mada, Tabanan. Ada dagang bakso liwat. Wah, Pak, beli bakso. Mau jalan dagang bakso sing dingeh munyiné. Anak mau belanja ojek. Léak. Sing dingeh munyi dagang bakso. Antek nak Jawa bisa ngléak amen di Tabanan. Ilangan sandal masih ngléak. Léak ibu nyén kadang nguang sandal. Oh, makanya sakti. Oh, ya. Ah. Rokok malu. Ampun wénten lanjaran. Wénten ampun. Wah lah. Ini sangkanan terus las apa niki? Wah. Salba aja ngayah, kija-kija aja ngayah. Salba ada jajo. Begitu aja saya malu. Rokok angyang numbas pedidi-pedidi. Lebos di budal, dija aja wénten supermarket atau yang lain boleh simpang pedidi-pedidi. Wah, ada né lantas dini mau marekan tudang. Didin nyemak, minjap pasti kalah jak dua ngedum. Dek, kardala cai adin beli cai Tut. Dabdabang, dabdabang gaya berasang ipon cai Tut. Tuh, Mas Rewet, cang beli. Nah, tangkis, tangkisang. Awak ngayah madan dini, Tut. Déwa Ratu Agung. Sajan anak ané madan bagus, antek gendingé dadong dauh. Nah, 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 nah. Nah. Tak ada, Pak. kuat rusepipun. Damang, damang, ayah-ayah malu patakan. Dut, dut, kalau ayah ring belian. Ah, itu mah. Nah, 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 itu malu. Lén rasa tangkep tanang tangkis wajah penyah. Wah. Bener-bener kan? Hah? Bener-bener kan? Siap angkur, siap pengina. Hah? Kaungasan ngalih sampian, Beli. Apa tuh? Lacur dari Belagina, Beli. Mat? Ngigel tampiasan. Tuh, sobat anggo madan alam. Hah? Alam yang berkuasa. Kéwala, Beli. Nah. Merasa garjita cang, Beli. Apa? Merasa garjita. Ané ngranang. Luung mirip ciri bisanya. Adi? Hah? Adi gitu. Cicak memunyi di tanggu kangin, kaja kangin. Cecak. Cecak memunyi. Yén nak ngorang nak pidan, Beli. Nak tua-tua pidan ngurin. Nah. Yén ada munyin cicak memunyi di tanggu apa adané? Di kaja kangin, sinah lakar luung ciriné. Apa né ngranang tu ciri luung tawang kai? Dina mula kéto, tua-tua pidan. Dadi, dadi nang orang. Yén ada cicak memunyi. Hah? Ané madan di kaja kan. Diajar ané kelod kauh. Kelod kauh. Yang kelod, Beli. Tuh, itu, itu kelod. Kelod kauh. Ini kan kelod di kiri. Oh, tuh kelod. Hah? Tuh kelod. Wih, Déwa Ratu, Beli. Oke. Bajang-bajang ni, Beli. Oke. Ah. Tawang Beli. Né sujénan, Beli. Oke. Tawang Beli artiné nak sujénan tu? Sing. Yén ada sujénan di tengawan. Ah, besik di tengawan. Ah, sujénan besik di tengawan. Apa artiné? Luung, Beli. Luung. Artiné nak luh tu setia. Nak luh setia. Setia nak luh tu. Cocok amun kurenan. Kuren Beli sujén. Sujén kuren Beli ya? Bener. Sujén kuren. Di tengawan sujén, sujén tu. Sing taén nepuk, cai. Di sing taén nepuk, cai. Cai, sing nepuk. Sing taén nepuk, cai. Sing taén ngintip kuren cang manus. Sujénan ya. Wah, main jelema berguna. Kemudian kurenan Beli, intip cang manjus. Oh, cang ikhlas, gé. Ikhlas. Oh, ikhlas, Beli. Angon cang anu, idapné marano. Sing malu dadi. Hah? Dadi intip. Dadi. Oh, dadi namen mani kelintip, cang. Ora tiap Beli ngintip. Tiap Beli ngintip sing dadi. Engkap bengi bang ngintip. Ada kan nak ngintip, saya belum engkap, ada nak ngintip kena. Beli soleh, saya teparo pada itu. Pang tepuk, jadi sujén kuren Beli. Dija sujén kuren Beli, aduh, saya tepuk, cang. Ini nih sujén, dija. Ini. Jit, ada jit sujén, nah. Apa ada gitu? Ada si sujén kuren Beli ya. Rongoh meraba tepuk cang gigin itu. Nama nak mau gigi tu? Baru sujén di tengawan dong, Beli. Apa? Terus sujén di tengawan. Benar. Yén di kiri lantas sujén di tengah. Nah, nah, coba. Luung lawan kurenan. Nah, coba ngejengit. Luung lawan kurenan. Luung. Luung. Luung, engkén. Luung lawan kurenan. Adi luung. Setia, Beli. Setia masih. Ayo penyayang. Oh, penyayang. Oh. Adi usan setia. Setia. Jadi penyayang. Penyayang. Terus? Sangkan kali kurenan. Oh. Wong gingsul giginin wong, Bang. Yén pesetia, lén penyayang. Dan gingsul. Beli sing setuju ke pendapat itu, ya, Beli sing. Sing, terus sing setuju, Beli. Adi sing setuju. Asal ada nak madan gigi gingsul, lamun cai kurenan. Jag ngawai cai meli sikat gigi. Adi gitu. Bilang suud medar ya harus mesikat. Sikat. Bilang suud medar, sikat. Nang ngengsut kan makanan gigi gingsul ya. Kéwala kéné, Beli. Bener. Né lén sik, Beli. Oke. Sujén anu, Beli. Sing sujén, ada, ada. Ada, ada, ada. Walek itu tuh. Sing, makanya mau nini, oh. Sujén. Sing sujén, ada. Ada, ada, ada. Nah, untuk nomor telah kan. Oh, gitu. Wih, Déwa Ratu, Bli, tawang nyén nepuk Bali. Wih. Wah. Malah sama mari. Om Swastiastu, nyén wali, Bli. Oh, Jero Mangku. Jero Mangku. Jero Bendésa, Jero Bendésa. Jero Bendésa. Segera. Né, bensin. Sebenarnya cang lak ngigel mai, Bli. Ada. Tumbén, oh, mau pasang aja Beli, tumbén. Bener lah. Kéngkén cang. Umah nanan cang ini. Oleh ki. Oh, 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 oh. Ini kan. Yang paling ané paling ganteng, oh. Aduh. Paling ganteng, oh. Kén orang paling ganteng, mau nyang ganteng. Nyam itu, Beli. Hah? Kau nyam, eh? Smell, smell not good. Wih. Aneh. Ya, makanya malah apa jelék, apa sing doang? Sing dadi oleh jimat. Heeh, heeh. Dét. Kan salah, cai. Mana cang, Li? Uli gumi Tabanan ci mai ngayah. Cang uli gumi Tabanan, sing. Ya, sing itu cara Beli, ya. Uli gumi Tabanan. Cang gumi Badung, cang. Dét, kan salah, cai. Uli di Badung, cai mai ngayah ke Badung. Macam-macam gumi Tabanan. Situ cara Beli, ya. Punya lek-lek gending nani tahun. Hah? Tahun dodol langon ci dadong dau di ci manurun-urun magending ke gitu. Jani masan semalonyan luung-luung gending nasi ci dadong dau. Ih, macam-macam Beli. Kéngkén. Ih, sang nyén ngurung gending dadong dau. Cang, cang. Nyén ngurung. Ané ngurung. Ketua Widya Sabha Kuta Selatan, no? I Bapak Ngadé Suada SOS. Nah, nah. IDRS, misi bébék. Nah. Oh, oh. Nah. Daru ya apa yang gitu? Gedé arau, eh. Arau di mana dia banyak gedé. Ya, ya. Asal lu ada nak gedé, saya teman ya. Eh, mau kenal bilang aja. Oh, mau kenal aja di Jakarta. Wah. Jakarta. Oh. Wah, yang liu lah. Liu lah, tiba di Jakarta. Woi. Apa kalau tak ada liu? Ih. Halo, halo. Halo. Oh, kalau gini, weh, apa mau tadian zaman pedih tu Beli? Cang matanya anak itu apa dah anak? Mau belanja? Mau belanja. Mau tawahan. Benar. Oh, di, ini, Cang. Pedih, mau tawahan. Kan ada, Pak, Pak, ini bajunya berapa satu pun jelas ya? Berapa bajunya satu? Oh, apa dah nih? 50.000 satu. 50.000. Oh, sing tadi kuang kan gitu. Nah, pedih. Cing lak-lak cang ini gitu. Tadi kenapa sakit ini gitu. Aduh, sing ngaén, sing ngaén, nyambut tongos. Oh, iya, nak. Raga, ini cang ngaji. Tanpa mentawar lagi sudah dibayar kontan sama beliau kan gitu. Terus, Bu, Déwa Ratu. Sinawah. Oh, Déwa Ratu. Oh, Déwa Ratu tuh. Tuh, tuh, hijau ciman urun-urun begini gitu. Uring cang urun. Jelek, jelek ini cang, no? Aduh. Cenik-cenik mirip gonyang buat ratu ten ningang gending dadong. Ngerti gending cang. Bisi arti gending. Arti? Meh. Oh. Eh, Beli nak biasa gending Beli anu marti itu nak mau bayar. Mau bayar ini cang arti ngartos nak magending. Tu dadong dauh urin. Negara arti? Nah. Heeh. Kan. Pang sing, pang sing kia, pingin dingin. Sing kia magundang. Kena kia magundang ya nih. Aduh, aduh, tuh nih. Orang ngonceng dua gitu. Oh, gending dadong dauh. Dadong dauh ngelah siap putih. Garanti. Beli atas. Mémé. Gendingan dadong dauh jadi bakat artos, biasa ngartos gendingan di rumah. Baik. Mapidaweg titiang ring Ida Dané titiang pamiring sareng sinami. Duh. Wih. Oh, duh, duh. Terus Ida Dané saksani mangkin titiang aturang ayah. Ngartos puniki gendingan titiang madué nyama I Ketut Salome. Salome. Di jaman adat Salome. Jaman cara jani. Di Kartalo tuh kuno, Ci. Salam Bang Bicek. Mangkin wénten kocap I Dadong Dauh. Lah, siap. Putih. Kalau lu gitu beli ngerti? Apa orang Ci? Apa orang cai malah? Dadong Dauh lah siap putih. Men apa orang? Tak suba mau belut, yang ben belut tinggal nyakluk aja. Urihan demen dar, mau merandang tak gitu kan. Dari ini ngutang mau gitu aja. Nyang nak wikan-wikan. Apa kadéna bisa masih? Suba matalok reka. Né mangkin uningayang titiang raris. Sampun wénten mataluh kotak niki reka. Om misi roko taluh niki. Ring bembeng niki kan wénten bembeng siap niki. Ring dadong daung. On reko. Bener dadong daung lah siap putih, ba jani mataluh kéwala roko taluhné. Apa raké? Wah, jajan jadi. Men, apa? Minab ada 15 taluhné. Sangkaning sesai kapeliara antuk i dadong, siap putih. Mangkin ampun mataluh roko, kadi rasa ada mirip 15. 15 boya mataluh. Oh, inggih. Raris. Nanging lacur ada nak nepukin anak cerik-cerik liwat rusipipun. Kémon liang kelawan ing sebeti, mendaging liwati ring sajeroning kauripan. Sampun mangkin mataluh, nanging lacur wénten anak nepukin, anak cenik-cenik mikalet usil. Mat, usil lah cenik-cenik. Kéto mal artin beli ya. Kéto sing bani sampéan. Mal. Mal sajan. Bakso liak. Loh. Di Tabanan tuh, Gung. Ini Tabanan Agung, Gung Bagus. Dagang bakso, nyang bakso liak. Beli. Nyén balih dini beli. Dané jero bendésa, dané jero mangku, sané suci. Tunas di bawah prasida biakuan pengulak gitu. Ulak apa bibih beli, eh? Pang sing awak-awak munyi. Di awak munyi kéto tegulak itu tunas di jero mangku. Icana beli-beli mal, icana. Gendingan cai mula muntuk. Sang kéto sing ngorin, ngorin. Sang kéto sing ngorin arti té pada swada. Dadong dauh ngelah siap putih. Dadong ngaran tua, dauh ngaran galah. Di galahé raga suba tua, patut raga ngelah ané madan siap. Siap apa ané madan siaga ngalih ané madan kedarman, ané madan kediatmikan hidup di bumi né. Suba mataluh roko di subané prama pikolih, minab ada 15 taluh né, lebih dengan dasar hidup né, ané madan dasar aksara. Bin lima to, mama yadnya di bumi né, nanging lacur ada anak pokin, di sakit tu larang tu makejang, liu anak yang intip, liu anak yang insip, anak cerik-cerik liwat rusipipun. Apa tu? Ané ada di angga sarira né, saripu, sarang tetai. Tu bis keliwat rusip, ané madan ngingsip beli tu, ané madan. Oleh, oleh zaman pis bolong empat beli melajah magending sing kain dengan natos dadong dauh kok itu caranya. Pas seram madan. Nah, kéto ya urip. Dadong. Ada yang apa ada? Nah, sudah dulu. Dalam enak roko sing idang. Stok ganjal ke toko beli kunyit. Stok nama gambar roko emang lunyit. Oh, dia nado. Kéweh kali dah merokok ini. Kéweh saja. Oke, sing kéweh, sétro ini keliling. Wih, yén moni lantas. Oh. Ida dané semeton para krama. Nah, beli. Sangkaning satya suwakti. Satya suwakti. Pakat lantas ajak mau Déwa. Duwi rasa. Duwi kalah. Déwa. Limbung ujang-ujang kan. Ulian suwakti. Oh, udah tak ada, kita mengganggu. Nah, raga kan mapidabdab. Ané kén makan melah, ané makan jelék, yén cara pida sing gitu tuh. Asal ada nak ngigel, asal ada nak ngayah, tak peduli itu siapa, kita tinggalkan pergi, biar jero mangku dan sekaa gong yang menghadapi gitu. Kan itu bulan bumi saja di Badung, bumi seni di Iya, di Badung, murin tuh. Sing gitu, cek beli. Di Ungasan aja. Aduh, di Ungasan. Eh, ada drama gong dini tawang. Ada drama gong ini? Saya itu takut ada jawaban esok. Ih, saja. Wénten anu nggih. Oh, dan drama gong. Tadi beli apa? Ini judulnya tugas tau. Ini. Ih, judulnya beli. Apa judulnya? Apa katanya? Nih, nih, tuh, tuh. Peningan sih kalau uling tuni gelah kau-kau. Adi, adi suara drama gong. Ada nak gelur-gelur, kéweh kan? Tawang nih. Tawang. Dagang bakso liak. Nih, Bang, ibi kau itu udah dengkel. Ini kalau dia pedagang bakso ngaba rombong. Itu maksud itu. Ngaba rombong di Ngaba rombong. Dija tepuk beli itu? Di Jalan Gajah Mada di. Di Jalan Gajah Mada. Apa anu? Ada nak beli bakso. Ada nak beli bakso. Wah, beli bakso. Beli bakso, Pak. Mas, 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 sini, mas, mas, sini. Oh, sing rungu angké dagang bakso ya bongol ya. Ya ngawag-ngawag. Iya, ibu dagang bakso. Yang tempeleng kan rakinya nah. Ih, jelék sing liak itu beli. Yang cang jelék sing liak ya. Sing. Takon di bakso ada. Itu pertemuan li jak ak to. Li. Liak itu nak pertemuan li jak ak, nak luung tu beli. Oh, luung. Sangka wé. Yén nak liak tu, tenget ini. Sing kadi ojok. To ulian petemu li ngajak. Ané luh ngaba li, ané wani ngaba. Cabul, oh, nanti cabul. Sing dadi orang gitu. Tenget né ngraosang. Ané madan dwi aksara. Dwi aksara. Ang kelawaning ah. Ah kelawaning ah. Nemu dini di jagaté. Nemu di jagaté. Dengan perantaran air. Hah? Itu napan karun beli. Oh, waduh, artiné to. Liané nak lincaran aksara beli. Awak beli, sing beli. Liak negeri, sing kemo beli. Otak beli jorok to. Sing jorok, tak kira ada dulu. Nak jam biasa nih ngeli ya. Oh, gitu. Tadi sih nak gitu nih. Nak tengah, tengah. Bumi tengah ini dong. Tengah saja. Oh, ini bodi. Bumi tengah. Saya tawang beli. Tawang. Jam biasa dini. Lemah nih tuh kayak apa nang semang gelam. Semang gelam. Tengah ini mati. Mati. Oh, pedang ini mati. Semang nang gelam. Kayak maksud gitu loh. Saya sih ngerti gitu. Tidak berangkat itu. Engkén. Ada nasi mau mati, ben mesti gelam. Ada beli sing ngerti. Anak mati ya suba mati, saya mesti gelam cara. Sing kéto. Bang. Semangan gelam. Gelam. Mati. Mati. Apa namanya, tengah ini? Tengah ini. Sanya nih. Sanya nih. Mati malu yo. Semangan bina ada nak gelam. Oh, ini lelen lemahnya gitu maksudnya. Oh, sing besik, sing nak gelam, biu nak gelam. Kadang cang lemah besik, jani mati, ben mani, ben gelam. Iya. Oh. Adi sing ingan petang jelema. Tiang tan meli bakso. Tiang ni meli bakso. Dia jag sing dadi petin aji anu nih. Weh, siap. Cekelar kor kor jani. Aja jelema sing bani-bani kapining gelah. Oh. Nah, nah, tak kasih, tak kasih, ya, itu sate tak kelur-kelur. Nah, idol. Eh, iya nih, macam-macam kan. Apa pada tadi itu? Macam-macam kan. Apa lagi tadi? Iya, mau kita besu, besuang. Gustin cai ni gelah. Rahaden baula belahan ini dengan gumi ini di. Oh. Nih, nah, ibi sekan gong kan ukur murut tuh. Iya, Bin. Kalau kayak main ini deh. Oh. Ibi sanjo. Nih kan ada beli di Balai Banjar, oh, latihan. Paling ya maling céngcéng. Nih mau maling céngcéng berarti tuh. Ya, apa kali? Men, cara sing muruk ibu itu. Orang ini adik 10 piket kali céngcéng. Oke, itu hilang céngcéng ya. Hilang. Ini mah. Lagi, lagi, lagi. Nah, munyi ini mencéng sih céngcéng ini mah. Oke, itu. Durus satu, durus. Durus medal. Telah ayat medal. Iya. Tak agungané makamen poleng banget kan masih ngeduk ngebuk pang nyak mawibawa. Waduh, cara jumah. Iya. Asal di puri, asal di puri ngiring pawrakan itu. Hah? Pawrakan ngawuran. Hah? Sing dadi ngawag-ngawag gitu. Kul-kul kenyang tuh daftar apa malu. Oke, itu daftar apa beli? Sedot aku. Munyi. Tuh kan bayar jadi kangwang. Suaranya nih halus mulus. Kayak bunyi pukul dia. Iya, Pak. Kayaknya bunyi pukul. Wah. Gitu, sing nak ngerti kukul. Jadi, gini. Nih kukul. Oh. Kan sabut poleng. Benar. Kebit malu. Kebit sabut malu. Kebit malu. Tepuk suaranya. Oh. Ada tumpluk. Ih, kukulnya tegah tuh. Tegah. Kukulné nak kukul puri nak mawibawa. Oh, gitu. Dini gedé ke tepi siring dadi bedingang.